Langsuir adalah satu figura dalam cerita rakyat Melayu. Sering digambarkan sebagai roh wanita yang dendam dan menakutkan. Legenda mengatakan bahwa Langsuir adalah roh seorang wanita yang mati semasa melahirkan anak atau dengan cara tragis dan menyakitkan. Dan rohnya dikutuk untuk berkeliaran di bumi dalam kesedihan dan kelaparan. Ciri-ciri utama Langsuir termasuk penampilan. Langsuir sering digambarkan sebagai wanita yang cantik, tetapi dengan beberapa ciri mengerikan. Dia biasanya mempunyai rambut panjang yang kusut, menjalar di tubuhnya, dan mulutnya terbuka luas secara tidak normal, menampakkan gigi tajam yang berderet. Kadang-kadang, dia digambarkan dengan tubuh yang dibalut dengan pakaian putih atau kafan, menyerupai figura hantu. Kemampuan. Dalam beberapa versi legenda, Langsuir dikatakan mampu terbang, kepalanya terpisah dari tubuhnya, sementara ususnya tergantung di bawahnya, mirip dengan makhluk lain yang dikenali sebagai penanggalan. Dia sering dikaitkan dengan menyebabkan bahaya kepada lelaki, terutama yang sendirian atau yang dianggap lemah. Dia boleh merasuk mangsa dan menyebabkan kematian atau kegilaan, seringkali meminum darah mangsanya, seperti makhluk peminum darah. Perilaku. Langsuir dikenali karena mencari balas dendam atas kematiannya yang tidak wajar. Dia berkeliaran pada waktu malam, dengan beberapa cerita mengatakan bahwa dia akan ketawa menyeramkan sambil bersembunyi di pokok atau bersembunyi di sudut gelap. Ketawa anehnya adalah tanda khas kehadirannya. Signifikansi budaya. Dalam banyak cara, Langsuir berfungsi sebagai amaran terhadap bahaya kematian semasa melahirkan anak atau wanita yang mengalami nasib tragis. Mitos ini juga berkait dengan tema kesedihan, dendam, dan siksaan roh yang tidak tenang. Langsuir adalah sebahagian daripada keseluruhan cerita mitos dan legenda seram Asia Tenggara, dan sering digunakan dalam cerita untuk menimbulkan ketakutan atau untuk menerangkan musibah yang tidak dapat dijelaskan. Langsuir di ladang getah. Panasnya menyengat ketika Idris menyeka dahinya. Tangannya berlumuran susu getah. Ladang itu terbentang luas, deretan pokok-pokok tinggi mengalirkan lateks ke dalam cawan kecil. Ini adalah pekerjaan hidupnya, ayahnya sebelum dia, dan datuknya sebelum itu. Tapi akhir-akhir ini ada sesuatu yang terasa salah. Sesuatu memerhati. Ia bermula dengan bisikan. Lewat malam, ketika para pekerja berkumpul di barak kayu mereka bercakap perlahan tentang bayang-bayang yang bergerak di antara pokok-pokok. Leman, salah seorang pekerja muda, bersumpah dia melihat seorang wanita bertenggek di atas dahan, ketawa kecil, rambutnya panjang menjuntai seperti akar. Yang lain mengejek, walaupun dengan rasa gelisah. Semua orang tahu cerita itu. Langsuir, seorang wanita yang mati ketika melahirkan, dikutuk untuk berkeliaran dalam kesedihan. Wajahnya terherot dengan kelaparan, kukunya tajam seperti pisau. Mitos, kata Idris dalam hati. Hanya cerita lama untuk menakutkan kanak-kanak agar tidak bermain jauh di dalam gelap. Kemudian serangan bermula. Suatu malam, Amir ditemui terbaring dekat pokok, tubuhnya kaku dengan ketakutan. Belakangnya penuh dengan calar-calar dalam, seperti sesuatu dengan jari berkuku panjang telah memanjat ke atasnya. Dia masih bernafas, tetapi matanya kosong, bibirnya menggeletar sambil berbisik. Dia ketawa, dia tengok aku. Waktu itu, para pekerja menolak untuk kembali. Mereka meninggalkan ladang dalam ketakutan, berdoa dalam hati. Tapi Idris tetap tinggal. Dia tiada pilihan. Ladang ini adalah rumahnya. Hidup keluarganya bergantung kepada lateks yang mengalir dari pokok-pokok ini.
Dia tidak akan biarkan ketakutan merampas segalanya. Tetapi beberapa hari kemudian, keadaan menjadi lebih sunyi. Hutan semakin berat, udara penuh dengan sesuatu yang tak kelihatan. Idris boleh merasakannya, bersembunyi di luar jangkauan mata. Kemudian, pada suatu malam, dia mendengarnya. Ketawa, halus, mendayu, bertiup di antara pokok-pokok. Darahnya menjadi sejuk, menggenggam parang, dia melangkah keluar, nafasnya pendek. Bulan tergantung rendah, cahayanya menyusup di antara dedaunan tebal, membentuk bayang-bayang ganjil di batang pokok. Ketawa itu datang lagi, lebih dekat. Dan kemudian dia melihatnya. Seorang wanita bertenggek di dahan tertinggi, berayun perlahan. Bajunya putih berkibar walaupun tiada angin. Rambutnya menjalar tebal, hampir mencecah tanah. Dan wajahnya, Idris hampir menjerit. Mulutnya terbuka luas secara tidak normal, menampakkan deretan gigi tajam. Matanya, kosong dan lapar, menatapnya. Perlahan-lahan, kepalanya mulai sengit, semakin sengit, sehingga tergantung dalam sudut yang mustahil. "Kau tengok aku." Idris berpaling dan berlari, dan di belakangnya, hutan berbisik.